O Jezus. Jo, siema, witam was moi drodzy. Wiecie kim ja jestem Niklaus. I przybywam dzisiaj do was w zasadzie z krótką informacją tylko, żebyście byli świadomi, co się będzie działo. Otóż, pewnie dużo z was już wie, ale jakby jeszcze ktoś nie wiedział, to przez 3 dni od piątku do niedzieli będą trwały targi, impreza PGA 2016, czyli Poznań Game Arena, który, jak sama nazwa mówi, będzie miał miejsce w Krakowie. Taki żart. No i ja tam będę tam od piątku, od godzin gdzieś popołudniowych do niedzieli i też tak do jakichś popołudniowych godzin pewnie. Także jeżeli by się ktoś wybierał, albo jak ktoś jest z Poznania, albo na przykład ma zaplanowane, żeby tam pojechać, to ja tam będę. Jakby ktoś chciał, nie wiem, przybić pionę, pogadać coś, to tam będzie można mnie znaleźć. Będzie pewnie gdzieś taki jeden dzień, że wrzucę na Facebooka, na fanpage'a, także z tego miejsca serdecznie zachęcam do śledzenia tego fanpage'a. Wrzucę zdjęcie, że jestem tutaj, gdzieś tak z jakimś charakterystycznym miejscem, tam na hali. Nie wiadomo jak będzie to wyglądało w sumie, czy pewnie już są jakieś plany, ale też z roku na rok trochę inaczej wygląda rozmieszczenie wszystkich stanowisk po tych halach, także po prostu na Facebooku zamieszczę wam posta ze zdjęciem, że jestem tu i tu mnie można spotkać. To prawdopodobnie będzie albo w sobotę, albo gdzieś w niedzielę, także jakby ktoś coś ode mnie chciał, podarować coś, nie wiem, jakiś ktoś na przykład jakieś wyroby, nie wiem, cukiernicze czy coś takiego, czy jakiś alkohol drogi czy coś, ja wszystko przyjmuję, także nie będzie najmniejszego problemu. Także obserwujcie tego Facebooka. No. I tak jeszcze a propos PGA, muszę wam powiedzieć, że PGA to jest jedna z tych moich ulubionych imprez. PGA i Pyrkon, ja jeżdżę na nie od 3 albo 4 lat. Także naprawdę bardzo lubię to miasto, lubię Poznań w ogóle, mógłbym mieszkać w Poznaniu, to jest gdzieś już tyle razy tam byłem i bardzo miłe wspomnienia mi się z Poznaniem łączą, także cieszę się, że będę mógł go znowu odwiedzić. No, także w tym czasie będą się prawdopodobnie jakieś filmy pojawiały na YouTubie, postaram się coś w przód sobie trochę nagrać, no nie będzie streamów oczywiście, także ze streamami na Hitboxie. Jakby ktoś jeszcze o nich nie wiedział, to też macie link w opisie pod spodem, czy do tego, czy do też darmowego powiadamiacza o tych streamach, żeby wiedzieć dokładnie kiedy one są. Także one wracają albo w niedzielę wieczorem, albo gdzieś w poniedziałek, jak już na spokojnie wrócę. No. Będziemy ogrywali Battlefielda 1, bo Battlefield 1, nie wiem czy wiecie, ale już premierę miał już 18 dla tych, co mieli w jakiejś wersji takiej wcześniejszej, a dla tych, co mają wersję tą taką zwykłą, klasyczną, między innymi ja, już pobrany, w preloadzie czeka na pulpicie, my będziemy mogli grać od 21 i to będzie pierwszy dzień PGA, także wtedy się niestety nie uda, ale po powrocie z Poznania na pewno będę i na streamach ogrywał, i na YouTubie będzie, i pewnie u wszystkich YouTuberów, albo większości, których śledzicie, którzy gdzieś tam też zajmują się grami, ta gra na ich kanałach zagości, także będzie można wybierać, przebierać, u kogo chcecie. No ja was oczywiście zachęcam, żeby u Niklausa to śledzić, bo jak żeby inaczej. Może ktoś z was już grał, możecie się podzielić jakimiś wrażeniami, także gorąco zachęcam do dzielenia się swoimi wrażeniami pod spodem w komentarzach. Zapraszam was też, jeżeli macie jakieś pytania a propos PGA i tym podobnych, czy w ogóle a propos istnienia kanału i tak dalej. No, to by było tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się już na PGA w piątek lub w sobotę lub w niedzielę. W piątek oczywiście, jeżeli macie wejściówki jakieś VIP-owskie, dziennikarskie albo coś takiego, bo piątek to jest tak zwany VIP Day. A czy można też było kupić, tylko one były o wiele droższe z tego co wiem. A na ten moment to nawet nie wiem, czy jest jeszcze możliwość kupienia biletów, bo wiem, że zawsze one się szybko wyprzedawały i potem już mógł być z tym problem. Także no, dzięki za uwagę, widzimy się, trzymajcie się i miłego dnia.